Azul fell-awen ay atmaten d tisetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen, Abrid yiwen i yal yiwen, abrid yiwen i yal yiwen, abrid yiwen i yal yiwen. Mreḥba yes-k ɣer tedwilt-agi-nneɣ, Abrid yiwen i yal yiwen. Azul a weltma-tneɣ. Bɣiɣ ad k-fkeɣ kra isteqsiyen ɣef kra n leqraya tqeddmeḍ-tt-id. Kra isteqsiyen akka, ma yella ulac uɣilif ad iyi-tefkeḍ kra n leǧwab fell-asen i tedwilt-agi-nneɣ. Ah, ulac uɣilif ma yella nezmer ad nǧaweb ayɣer ala. Tenniḍ deg uselmed-agi-inek belli Sidi Ṛebbi iḥemmel-aneɣ yerna yettḥassa yis-neɣ. Bɣiɣ ad fehmeɣ amek ara ɛeqleɣ belli Sidi Ṛebbi yettḥassa yis-i yerna iḥemmel-iyi. Donc, nniɣ-d Sidi Ṛebbi yettḥassa yis-neɣ, daɣen sebteɣ-d mliḥ, nniɣ-d dakken Lmasiḥ yettḥassa s mkul yiwen. Lmasiḥ yettḥassa s yiwen, lemtel, am akken d-nniɣ, ma yella bnadem, lemtel, yella di laẓ, neɣ ad yettɛeddi di teswiɛin iweɛren, lemtel deg uqehhar, ad yettɛeddi di teswiɛin n leɛtab, Lmasiḥ yettḥassa yis. Axaṭer netta, asmi d-yusa ar ddunit, ula d netta iɛac akk ttejribat-agi. Ma twalaḍ d akken netta iɛedda-d anga yuẓam 40 wussan, 40 wuḍan. Yessen d acu mu qqaren laẓ, yeẓra ma yellaẓ yiwen, yettḥassa s laẓ. Ma tmeslayeḍ lemtel ɣef lɛebd ara d-iɛeddin deg uqehhar, di leɛtab, neɣ ǧǧan-t wid iḥemmel, Lmasiḥ iɛedda-d akk seg wannect-agi. S wannect-agi i yezmer ad iḥass mkul yiwen seg-neɣ. Deg uselmed-ik daɣen tenniḍ-d, ilaq amdan ad iheggi iman-is i wakken ad yemlal akked Sidi Ṛebbi. Amek i zemreɣ ad heggiɣ iman-iw ɣef wudem n lqaɛa i wakken ad mlaleɣ Sidi Ṛebbi? Asteqsi-agi s wazal-is meqqar, yeɛni s wazal i ilaq ad ifk, d asteqsi i ilaq ad ifk mkul yiwen. Ilha umdan daɣen ad inadi, axaṭer ilaq ad yissin Sidi Ṛebbi. Axaṭer nekkni ur d-nelli ara kan akka, ulac ayen i d-illan kan akka weḥd-s. D Sidi Ṛebbi i ixelqen ayen akk yellan. U neẓra belli Sidi Ṛebbi yettraǧu mkul yiwen deg-neɣ i wakken ad d-yuɣal ar ɣur-s. Ɣef wayen yeɛnan ad nnadi neɣ ad nheggi iman-nneɣ i wakken ad nemlil akked Sidi Ṛebbi, ayagi d ayen yellan di tlelli-nneɣ, d lextyar i nesɛa. Ad nnadi fell-as daki di ddunit, ad t-nissin daki di ddunit, i wakken mi ara neffeɣ saki si ddunit, ad taɣ nessen-it, lmeɛna-is nemsalaḥ akid-s. Mi ara neffeɣ saki si ddunit, ad nuɣal ar ɣur-s. Heggi iman-ik i wakken ad temlileḍ akked Sidi Ṛebbi. Ma yella ur temlaleḍ, ur tessineḍ ara daki, yiwwas ad temlileḍ akid-s. Ass-nni mi ara temlileḍ akid-s si lmut dakina, ad temlileḍ akid-s i lḥisab. Tenniḍ-d daɣen ɣef wayen yeɛnan i wakken ad issineɣ Sidi Ṛebbi, ala yiwen n ubrid kan i yellan, ala s Lmasiḥ i zemreɣ ad issineɣ Sidi Ṛebbi. Yeɛni ur ttizmireɣ ara ad issineɣ Sidi Ṛebbi ma yella ssneɣ yiwen si lanbiya-ines imezwura, d Ibṛahim, d Musa, umi d-yefka ccariɛa. D ṣṣeḥ, awal-agi daɣen s lqima tameqqrant, d ayen i ilaq ad t-yissin mkul yiwen. Ma tmuqleḍ si lanbiya irkelli i d-yezwar, lanbiya yettwassnen mliḥ ɣur-neɣ. Lemtel ad d-ddmeḍ Ibṛahim, Ibṛahim ur d-yenni ara nekki d abrid yettawin ɣer Baba Ṛebbi. Wala Musa, wala lanbiya nniḍen, Icɛaya neɣ d Irimya, ulac win deg-sen i d-yennan ḍefret-iyi-d, nekk d abrid neɣ nekk d amcafeɛ, neɣ d amsellek. Yiwen awḥid i d-yennan, d nekk i d abrid yettawin ar Baba Ṛebbi, yerna yenna-k d nekk i d tawwurt yessekcamen ar wexxam n Baba Ṛebbi, wagi d Lmasiḥ. Lmasiḥ iṛuḥ mbeɛd, yenna-d, win yumnen yis-i yesɛa tudert n lebda, win ur numin ara yis-i ur yesɛi ara tudert n lebda. Axaṭer Lmasiḥ ur d-yusi ara kan d nnabi, lameɛna iɛedda akk lanbiya. Netta yusa-d d amcafeɛ n txelqit irkell. Ad k-ibarek Ṛebbi. Tenniḍ-d belli Sidi Ṛebbi yedder. Nebɣa ad ɣ-d-tesfehmeḍ amek i d-ihedder Sidi Ṛebbi. Amek, asteqsi? Asteqsi, amek i ihedder Sidi Ṛebbi? Imi d-nniɣ Ṛebbi yedder, mbeɛd nniɣ-d ihedder. Ṛebbi ihedder. Mebla ccek. Ulac wi izemren ad d-yini belli Ṛebbi yemmut, axaṭer ma yella yemmut, ṣafi mačči d Ṛebbi. Ṛebbi isem-is Ameɣlal, lḥeyy n dayem, d win yeddren i lebda. Amek i ihedder? Ihder-d di zzman iɛeddan, ma tmuqleḍ di tira iqedsen, ad k-yini Sidi Ṛebbi deg wayen akk i ilaq ad d-ibeggen tiltin-ines, ibeggen-itt-id deg wayen akk yexlaq. Ur nezmir ad d-nini nekkni am akken i d-qqaren kra n yemdanen, ayen akk yellan yella kan akka weḥd-s, d lekdeb, yella win i s-yefkan tiltin. Waki d Ṛebbi. Amek i d-yehder? Ihder-d s lecɣal i yexdem, tazwara. Mbeɛd ad tafeḍ ihder-d i lanbiya imezwura, am akken i d-yehder i Musa. Musa, twalam d akken yehder akid-s udem s udem. Ula d at Isṛayil di lweqt-nni n wass slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi i d-ikkan seg igenni amarawd. Dɣa at Isṛayil ass-nni rgigin irkel, ula d Musa yuggad imi armi yesla i ṣṣut n Sidi Ṛebbi. Ihder-asen-d ṣṣut ara isel bnadem s umeẓẓuɣ-is. Lameɛna mačči mkul tikkelt akken i d-ihedder. Ihder-d ar wulawen n yemdanen s ṛṛuḥ-is. Ihder-d s uweḥḥi, ihder-d di tirga, ila wigad mu d-ihedder akka qbala. Ma yella amek ara ihedder akka tura, amek tzemreḍ ad tesleḍ ṣṣut n Sidi Ṛebbi? Ṣṣut n Sidi Ṛebbi yezmer, tzemreḍ ad s-tesleḍ. Am akka d-zwareɣ akka, lɛebd wigad yumnen, wigad i d-ilḥan déjà akked Lmasiḥ, ẓran belli Sidi Ṛebbi issers ṛṛuḥ-is deg-sen. Zemren ad slen ṣṣut n Sidi Ṛebbi zdaxel n wulawen-nsen. Lameɛna, mi ara d-nuɣal ɣef wamek akk i d-ihder Sidi Ṛebbi, ad tafeḍ yura di tektabt n Iɛebraniyen, inek di lewqat iɛeddan, Sidi Ṛebbi yemmeslay-d s waṭas n lanbiya yemxalafen. Ma d lweqt-agi, di lweqt aneggaru, Sidi Ṛebbi yemmeslay-d s Mmi-s ɛzizen. Yemmeslay-d s Lmasiḥ. Tenniḍ belli lmut, mi ara yemmet wemdan yiwet n tikkelt. Ṣafi, tella lmut nniḍen? Anɛam. Xaṭer tenniḍ-d yiwet n tikkelt. Yiwet n tikkelt. Ṣafi, tella tayeḍnin. Tella tayeḍ, bla ccek. Yura deg wawal n Sidi Ṛebbi dakken amdan ad yemmet yiwet tikkelt kan, syin akkin ad d-ikker lḥisab. Yiwet tikkelt kan, syin akkin ad d-ikker lḥisab. Labud ad nefhem lmeɛna n lmut, tazwara. Lmut ad teṭṭef akk imdanen. Imdanen akk ad ɛeddin si lmut yiwet n tikkelt. Lmeɛna-is, lmut mi ara yeffeɣ ṛṛuḥ n bnadem si lǧessa, lmeɛna-is lǧessa-nni temmut, amdan-nni neqqar-d yemmut. Netta d lǧessa-nni, di lwaqiɛ, d lǧessa-nni i yemmuten. Mbeɛd, ma temfaraq, neɣ mi ara yemfaraq ṛṛuḥ n bnadem, ur yuɣal ara ɣer Sidi Ṛebbi, d tina i d lmut tis snat. Lmeɛna-is, ṛṛuḥ-nni yeffeɣ si lǧessa, amdan-nni yemmut. Ad tettwamḍel lǧessa-nni. Syin akkin ṛṛuḥ-nni, ma yella ur yuɣal ara ɣer wemkan n leslak, amkan i ihegga Sidi Ṛebbi d leslak i wigad irkul i t-iqeblen, lmeɛna-is ar tgelda n Sidi Ṛebbi neɣ ɣer lǧennet, tarwiḥt-nni ad tusemma temmut. Mi ara teɣreḍ di Tira Iqedsen, yura, mtel deg Uweḥḥi, di tektabt n Uweḥḥi, ad tafeḍ anga dinna imakaren, iqettalen, ixeddaɛen, isekranen, wigad akka irkelli ad yili umur-nsen deg umkan n leɛtab, di tmes. Thedreḍ daɣen ɣef temlilit akked Sidi Ṛebbi. Amek ara nemlil akked Sidi Ṛebbi di lqaɛa? Timlilit akked Sidi Ṛebbi di lqaɛa. Donc, asteqsi tefka-t-id seg lina weltma-tneɣ, lameɛna maɛlic. Amek ara temlileḍ akked Sidi Ṛebbi? Acu i d-iqqar Lmasiḥ? Zwar ad d-iniɣ dakken Lmasiḥ yenna-d: "D nekk i d abrid awḥid yettawin ɣer Baba." Lmasiḥ daɣen yella d awal n Ṛebbi i yellan akked Ṛebbi. I yis i d-yettwaxleq wayen akk yellan. Lmeɛna-s Lmasiḥ d awal n Ṛebbi i d-yusan di tfekka am tin n umdan. S wakka, mi ara tiliḍ di lemxalṭa, mi ara tissineḍ Sidi Ṛebbi ɣef wudem n lqaɛa, lmeɛna-s aql-ak di lemxalṭa akid-s. Sidi Ṛebbi netta i d-ineǧren abrid ar ɣur-neɣ s Lmasiḥ-ines, s kra n win yebɣan ad yemsalaḥ akked Sidi Ṛebbi, ulac ṭṭariqa nniḍen, ulac abrid nniḍen, siwa ma yusa-d seg ubrid i d-yenǧer Baba-tneɣ, wagi d Lmasiḥ. Ma tiliḍ di lemxalṭa akked Lmasiḥ, lmeɛna-is aql-ak di lɛalaqa daki di ddunit akked Sidi Ṛebbi. Ad yettwassen, ad tissineḍ Sidi Ṛebbi. Mi ara tettḍuɛeḍ, mi ara tissineḍ awal-is, ad tiliḍ d win ideɛɛun ɣur-s, d win t-ittcekkiren, d win t-ittḥemmiden, d win ittḥewwisen ad iddu di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Daɣen tenniḍ belli win ara yamnen s Lmasiḥ ad iruḥ ɣer lǧennet, ma d win ur numin ara. Lameɛna, i win ur t-nessin ara, ur yesli ara déjà i yis, après yuɣal yemmut. Aniɣer ara iruḥ? Tura ṣṣeḥ d asteqsi s wazal-is, lameɛna leǧwab daɣen qerriḥ mliḥ, iwɛer. Tura, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, axaṭer imdanen akk d ikeddaben, Ṛebbi d aḥeqqi, d awal-is i iṣeḥḥan, d awal-is ay idumen i lebda. Wid uqbel Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yefka-d ttawil, yefka-d ccariɛa, ccariɛa n Sidna Musa. Yefka-d ccariɛa n Sidna Musa i wakken imdanen ad lḥun yis. Yura deg wawal n Sidi Ṛebbi, wid yessnen ccariɛa n Musa, wid yessnen ccariɛa n Musa, asmi ara mmten, ad ttuḥasben ɛla ḥsab n ccariɛa. Ma yella tṭebbqeḍ akk ayen i d-tenna ccariɛa neɣ ala. Inek ma d wid ur nessin ara ccariɛa, lmeɛna-is llan, ad d-nini uqbel ccariɛa, unaɣ ur d-yewwiḍ ara ccariɛa-agi n Musa gar ifassen-nsen. Inek ad ttuḥasben s ccariɛa yellan deg ulawen-nsen. Ccariɛa yellan deg ulawen n yemdanen, mačči lemtel d taktabt, lameɛna mkul amdan ass-agi, ayɣer imdanen iɛmala xeddmen leḥwayeǧ n diri, xeddmen-ten s tuffra? Ayɣer tikwal mi ara txedmeḍ lḥaǧa n diri, bla ma yenna-ak-id walbeɛḍ, ad tafeḍ tella lḥaǧa ad k-tettlummu zdaxel? Tina d lewṣayat-nni n Sidi Ṛebbi. Amdan ur yeḥwaǧ ara s tina ur ttaker ara. Bac akken ad yefhem umdan ccariɛa d acu-tt, yeɛni ccariɛa yerra Sidi Ṛebbi deg wul-is, ur xeddem ara i wiyaḍ ayen ur tebɣiḍ ara k-xedmen wiyaḍ. Lemtel, nekk ur ḥemmleɣ ara ad yaker yiwen, ur ilaq ara ad akreɣ. Ur ḥemmleɣ ara ad yehder fell-i yiwen, ur ilaq ara ad hedreɣ ɣef wiyaḍ. D tagi i d ccariɛa i yellan zdaxel n wul n umdan. Donc, lḥisab amek ad yili? Ad yili i wid yessnen ccariɛa. Ccariɛa i wid ur nessin ara ccariɛa, ttuneḥsaben neɣ ad ttwaḥasben ccariɛa-nsen. Lameɛna si Lmasiḥ ar da, ulac amdan ur nesli ara yis. Imdanen akk slan yis. Acu, yellan wid i ten-yettkellixen, ttaken tameẓẓuɣt i yimdanen, am akken uɣalen yimdanen, am akken ur sɛan ara leɛqel i wakken ad s-xedmen. Tteklen ɣef wayen i sen-d-nnan yimdanen, ur ttkilen ara ɣef Ṛebbi i izemren ad iqenneɛ mkul yiwen. Mi ara qqaren, lemtel akinin, Lmasiḥ n Iṛumyen, Lmasiḥ n wiyeḍnan mačči nekni. Ayɣer ur tnudaḍ ara? Sidi Ṛebbi yefka-ak leɛqel, ayɣer ur tnudaḍ ara? Ayɣer ur tnudaḍ ara i wakken ad tissineḍ tidet? Lukan lemtel, ma ad d-iniḍ Lmasiḥ n Iṛumyen, imi ad k-d-iniɣ belli di Palestine i ilul, acu d-yewwin Iṛumyen ar Palestine? Mi ara d-iniḍ Lmasiḥ yusa-d d amcafeɛ n txelqit irkelli, ur d-yusi ara i yiwen n lǧens, lameɛna yusa-d i leǧnas irkel, i wigad i t-iqeblen. Ihi ma yella tebɣiḍ ad teẓreḍ dakken Lmasiḥ iɛmala, d netta i d Adem-nni wis sin i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Adem amezwaru iɛuṣa Sidi Ṛebbi, yedneb. Imdanen akk i d-ilulen mbeɛd si Adem, werten-d ddnub-nni zdaxel-nsen. Zdaxel-nsen werten-d ddnub. Amdan ur yettuɣal ara d amednub mbeɛd mi yedneb, lameɛna imi yella d amednub, yettadnab. Donc amdan yettlal-d d amednub. Mačči am akken i d-qqaren wiyeḍnan, akin amdan yettlal-d zeddig, yettlal-d iwerret-d ddnub. S wakka, ma uɣaleɣ-d ar usteqsi-nni, win ur nesɛi ara Lmasiḥ ur yesɛi ara tudert.